476. Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali'nde bu yıl ilk kez gerçekleştirilecek olan Manisa ve Mesir konulu basın teşvik yarışmasının tanıtımı düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu. Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Yaşar Coşkun yarışmayla ilgili açıklamalar yaptı. Bu yıl Mesir Festivali'nde farklı bir takım etkinlikler yapalım düşüncesiyle ve bu farklılığı basınımızın ses güzide elemanları olan değerli kardeşlerimizin de iştirak edeceği bir yarışmayla şekillendirelim istedik. Geçmişte bunun benzerini Ticaret ve Sanayi Odası'ndayken yapmıştık, hatırlarsınız. İçinizde bu yarışmaya iştirak edenler de vardı. Belki derece yapanlar da vardı. Şimdi bunun benzeri bir yarışmayı Mesir Festivali kapsamında Manisa ve Mesir konulu basını teşvik yarışması adı altında bir yarışmayla festivale renk katacağımızı ümit ediyoruz. Burada hedef tabii ki hem ve Manisa ile Mesir'i ön plana çıkartmak ve hem de sizin çalışma şartları içerisinde ne gibi zorluklarla mücadele ettiğinizin bilincinde birileri olarak sizlere motivasyonunuzu arttırmak, özendirmek, teşvik etmek, bir yarışma heyecanı katmak suretiyle hayatınıza bir renk getirmek istiyorum. Burada geçmiş yarışmalardan benim hafızamda kalanlar yeni bir takım arkadaşların ön plana çıkmalarına vesile oldu. Bundan sonraki çalışmalarda inşallah bunu devam ettireceğiz. Gittiğiniz herhangi bir haberde veya etkinlikte bu eserle bundan sonraki yarışmaya katılırım ümidiyle bu işin çıtasını biraz yükselttiğimize inanıyoruz. Sizlerin motivasyonunuzu arttırdığımıza inanıyoruz. Küçük de olsa madden belki çok fazla şey yok ama manen çok anlamlı bir takım ödüllerle biz bunu desteklemek suretiyle sizlerin sevincine iştirak etmiş oluyoruz. Bunlar bizim ve sizin aynı zamanda bütünleşmemize de iştirak etmiş oluyor. Mesir'le sizleri de kaynaştırmış oluyoruz aynı zamanda. Yarışmamızı 3 kategoride yapmayı planlıyoruz. Bu kategoriler haber, fotoğraf ve röportaj dallarında. Manisa'da görev yapan, Manisa dışında yayınlanan gazetelerin Manisa büro temsilcileri ve çalışanların da iştirak edebileceği bir yarışma niteliğinde olacak. Yarışmamızda sarı basın kartı koşulu aranmayacaktır. Katılım koşulları nelerdir? Yarışmaya katılacak olan eserler son bir yıl içerisindeki ürünlerden ibaret olacak. Yani daha önceki tarihleri kapsayan ürünlerle yarışmaya katılmak mümkün olmayacak. Bu aynı şekilde bundan sonraki yıllarda da yine son bir yıl içindeki ürünleri kapsayacak şekilde devam edecek. Başvurular ne zaman başlayacak? 20 Ocak 2016'da saat 9'da başlayacak. Yarışmaya katılacak olan eserler sunuş yazısı ile birlikte kapalı bir zarf içerisinde 31 Mart 2016 saat 17'ye kadar Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nda oluşturulacak olan büroya teslim edilecek. Yarışmaya katılan basın mensupları belirlenmiş olan 3 kategoriden yalnızca bir eserle katılım sağlayabilecekler. Yani her yarışmacı bir eserle yarışmaya iştirak edebilecek. Uluslararası ya da ulusal alanların dışında başka kuruluşların düzenledikleri yarışmalarda başvuru tarihinden itibaren öncesinde ödül almış olan eserler var ise ve bunlar yarışmaya iştirak ettiyse onların yarışmaları iptal edilecek. Bu ne demek? Bu tür ödül sahipleri bu yarışmaya katılamayacaklar anlamına geliyor. Yarışmalara gazete ve dergilerde yayınlanan eserlerle de katılacak olanların yarışmacıların eserlerinin yayınlandığı gazetenin ya da derginin 1 adet aslı ve 5 adet fotokopisini teslim etmek durumundadır. Fotoğraf dalında yarışmaya katılanların eserlerinin yayınlandığı gazete ya da derginin 1 adet aslı ile birlikte fotoğraflarının da yer aldığı CD'yi eserlerin kendilerine ait olduğunu onaylayan gazete sorumlu müdüründen alınacak bir belgenin de teslim edilmesi gerekmektedir. Ajans bültenlerinde yer alan eserleriyle yarışmaya katılanlar ise gazete ya da dergide yayınlanan eserlerin kendilerine ait olduğunu onaylayan ajans sorumlu müdüründen alacaklar bir belgeyi ibraz etmek durumunda. Eserler yazılı basında yayınlanan gazete veya dergilerden 1 adet aslı
ve 5 adet fotokopisini teslim etmek durumunda. Ajanslarda görevli olanlar fotoğraf dalında yarışmaya katılıyorlarsa eserlerinin yayınlandığı gazete ya da derginin bir adet aslı ile birlikte fotoğrafların yer aldığı CD'nin de teslim edilmesi gerekmektedir. Jürimiz 5 kişiden oluşuyor. Jüri toplantısında bir başkan ve röportaj, kendi içerisinde röportör seçilecek. Jüriye aynı gazete, dergi, ajans ve kurumda görevli birden fazla üye seçilemeyecek. Yarışmaya katılanlar aynı zamanda jüri üyesi olamayacak ya da jüri üyesi tersten ifade ederseniz yarışmaya eserleriyle birlikte katılamayacaklar. Ödül kazanan eser sahipleri ödüllerini yarışma sonucunun açıklandığı tarihten itibaren bir aylık süre zarfında teslim almak durumundadır. Bu süre içerisinde teslim alınmayan ödüller geçerliliğini yitirecektir. Yarışmaya katılan eserlerin değerlendirilmesi de şöyle yapılacak. Her dalda dereceye giren 3 esere ödül verilecek. Jürinin ayrıca eğer uygun görüyorsa özel ödül ya da mansiyon verme yetkisi bulunmaktadır. Jüri üyeleri her dalda katılan eserleri oylama usulüyle belirler. Eşitlik halinde ise sadece eşit olan oy alan eser sahipleri arasında yeniden bir oylama yapılmak suretiyle sonuca ulaşılıyor. Biliyorsunuz geçmişte jüride son derece titizlikle ve akademik kariyeri olan arkadaşlarımızın katılımıyla yapılıyor ve herhangi bir problem yaşanmıyordu. Bunda da aynı şey olacağı kanaatindeyiz. Hiçbir endişemiz yok. Son derece güzel bir yarışma olmasını ümit ediyorum. Sizlere bir nebze de olsa katkıda bulunabiliyorsak, sizlerin motivasyonunun artmasında yardımcı olabiliyorsak, sizlerle zaten gönül birliğimiz var. Bu bütünlüğümüz pekiştiriliyorsa biz kendimizi son derece mutlu addedeceğiz. Umuyorum ortaya güzel eserler çıkacaktır. Manisa ve Mesir konusunu siz de bundan sonraki dönemimizdeki çalışmalarda daha dikkatli ve titiz olarak ele alacağınıza ben inanıyorum. Bu şekilde Manisa ve Mesir'e de katkıda bulunacağımızı sanıyorum. Ben yarışmamızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Umuyorum bu yarışma bundan sonraki yıllarda da devam eder ve geleneksel bir hal alır. Ve bu şekilde de Manisa'ya olan hizmetlerimizi birlikte el ele gönül birliği içinde sürdürmek nasip olur diye ümit ediyorum. Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Ufuk Tanık ise şunları söyledi. Hemen hemen 10 yıla aşkın Mesir Derneği'nin başkanlığını yürüttüğüm ve sizlerle çalıştığım için önce hepinize teşekkür ediyorum. Mesir'in bugünlere gelmesinde yereldeki siz arkadaşlarımızın katkısı benim için gerçekten çok büyük. Ve birçok sorunlarla da her sene karşılaşıyoruz ve bunları çözmek için hep birlikte işte saçım alanında nasıl görüntü alacağız, nasıl röportaj alacağız, hep bu sorunlarla karşılaşıyorduk. Ve bunları çözüyorduk. Dediğim gibi sizin katkınız Manisa ve Mesir'de çok fazla ve ulusal temsilcilerde aynı şekilde katkıları fazla. Böyle bir yarışmanın yapılması, Mesir'in içine sizlerin bu yarışmayla birlikte katılması bence çok doğru, çok güzel bir etkinlik oldu ve bunu geleneksel hale getirip inşallah önümüzdeki yıllarda da biz sürdürmeyi düşünüyoruz ki sizin olayın içinde zaten vardınız. Hiç olmazsa bu yarışmayla söz hakkınızın ve görüşlerinizin daha çok ortaya dinlenir şekilde karşınızda muhatap bulmuş olacaksınız. Ben de onun için Manisa ve Mesir konulu bu basın teşvik yarışmasını çok önemsiyorum. Böyle bir fikir ortaya geldiği için de komitede bunu kabul eden herkese de buradan teşekkür ediyorum. Büyükşehirimiz ve diğer Şehzadeler Belediye'miz ve Turizm Derneği olarak. Ben bu yarışmada çok güzel sonuçlar ortaya çıkacağını düşünüyorum. Zaten çıkıyordu ama bunların bazılarını göremiyorduk. İşte bu yarışmayla birlikte bunlar tescillenmiş olacak. Ben şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Ve bu yarışmanın çok güzel bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Hepinize geldiğiniz için sağ olun. Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaş da şöyle konuştu. Böyle bir yarışmanın düzenlenmesi konusunda değerli hocam Yaşar Bey ve Turizm Derneği Başkanı ile bir araya geldik. Turizm komitesi de bu konuda gerekli çalışmaları yaptılar. En son kendileriyle beraber bir araya geldiğimizde bu yarışmanın
geçmişte yapıldığı gibi aynı kalitede, aynı seviyede olmasıyla ilgili kendileriyle görüş birliğinde olduk. Sayın Yaşar Coşkun Hocam biliyorsunuz tiyatrosu başkanlığı ve rahmetlinin zamanında da Manisa yerel ve ulusal medyaya bu konularda inanılmaz destek ve katkıları olmuş. Geçmişte de bu tür yarışmaları devamlı olarak düzenlemişlerdir. Bu düzenledikleri şeylerin sonuçlarını da en güzel bir şekilde en son hatırlarsınız. Alemon Otel'le yapmıştık. Uğur Dündar'ın, Yavuz Donatlar'ın katıldığı çok kaliteli bir ödül töreni de sunmuştuk. Bu teklifle birlikte gelince hemen oturduk. Büyükşehir Belediyesi'nin değerli basın danışmanı da bu çalışmaların içerisindeki teknik konuları da ortaya koyarak bize bir bu yarışmayla ilgili düzenlemelerin nasıl olacağına dair bir taslak da getirdi. Sayın Daire Başkanımız Yaşar Bey ile ve Turizm Derneği Başkanı'yla geldik, inceledik ve sonunda bu şartnamelerle bir Mesir Festivali'nde Manisa ve Mesir'i tanıtacak yarışmalara girecek şekilde bir yarışma düzenlemiş olacağız. Şunu Yaşar Hocam biraz önce izah etti, anlattı. Bir yıl içerisinde ki eserlerle katılacaksınız ama bu 31 Mart'a kadar da bu yıl içerisinde Mesir'de diğer konularla ilgili yazılacak haber ve şeyler de bu yarışmaların içine dahil olacak. Çünkü bu aslında turizm Manisa bu seneki festival komitesinin de alınan bir karardı. Bunu Sayın Hocam da ve Turizm Derneği başı bunu bir yıl önceden de gelecek yıllar içinde bundan sonra organize ederek yani sıkışmış bir bu seneki gibi tabloyla karşılaşılmamasını da özen göstereceğiz. Nisan'da festivalle başlaman, Nisan'da da devam edecek öbür sene için. Tabii öbür sene için haftasında da festival işte devam edecek. Şunu açık ve net söyleyeyim. Hocam o konuda biraz şey yaptı. Kendi aramızda görüştük bir şey söyleyeyim. Geçmiş yarışmalarda olduğu gibi jürimiz hem akademik alanda, bu dalda başarılı olmuş ve hala görevleri yapan kişilerden kurulacak. Ben sizlere iki tanesini açıklamakta bir sakınca görmüyorum. Birisi yılların belediyesi Öcal Uluç, diğeri de Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Oğuzhan Kavaklı hocam. Bulunacak geçmiş yarışmalarımızda bu her iki değerli meslektaşımız bu konularda bizlere çok faydalı olmuşlardı, yararlı olmuşlardı. Sağ olsunlar. Kendilerine de rica ettik. Ben de Cuma günü Afyon toplantısında tekrar Oğuzhan Kavaklı hocamla görüştük. Öcal Uluç'la da görüşerek derhal istediğiniz bir şekilde günde bu eserleri derhal Manisa'ya geliriz dediler. Bütün meslektaşlarıma bu yarışmanın hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Ciddi bir şekilde yarışmalarda da geçen seferdeki olduğu gibi katılımın iyi olmasını arzu ediyorum. Değerlendirme ve sonuçlarından hiç kimsenin adilane bir şekilde yapılacağından şüphesi olmasın. Hepinize saygı.